Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа аԥыза-министр Александр Анқәаба аилацәажәара мҩаԥигеит акьыба чымазара змоу хәшәыла реиқәыршәара азҵаатәқәа ирызкны. Иахьазы Аԥсны иҟоуп быжьшәҩык рҿынӡа инеиԥынкыланы атерапиа ззымҩаԥгатәу. Ачымазцәа онкологиатә центр аҿы ахәшәтәра иахысуеит хәыда-ԥсада. Урҭ амедицинатә препаратқәа роуеит Аԥсны афармациа аҿынтә ихымԥадатәу медицинатә гаԥса ахарџьала. Акьыба ачымазара зцәа иалоу рыцхрааразы ари афонд аҿы аус зуа апрограмма 30 миллион мааҭ рҿынӡа аҵанакуеит. Аха атәыла аҩныҵҟа акарантин рылаҳәоижьҭеи афонд аԥарақәа акырӡа еиҵахеит. Уажәы аҳәаа ахьарку аҟнытә ҩаԥхьа аҭыԥан атерапиа ззымҩаԥгатәхаз ачымазцәа рхыԥхьаӡара иацлеит. Ихымԥадатәу амедицинатә гаԥса афонд Аԥсны афармациа аҿаԥхьа иақәу ауал 8 миллионки 300 нызқь мааҭ рҿынӡа инаӡоит. Ари аҩыза аҭагылазаашьа аан аԥыза-министр, агәабзиарахьчара аминистри Аԥсны афармациа аиҳаби рнапы ианиҵеит ачымазцәа зыда ԥсыхәа рымам ахәшәқәа рыла реиқәыршәара, урҭ рыхәԥса ашәашьас иамоу азҵаара аԥхьа имыргылакәа. Иара убас иахьа аԥыза-министр Александр Анқәаб имҩаԥигеит даҽа еиԥыларакгьы. Агәабзиарахьчара аминистри атәыла асанитартә ҳақьым хадеи злахәыз аиԥылараҿы иалацәажәан атәыла ауааԥсыра акоронавирус рацәыхьчаразы акоординациатә штаб аилатәараҿы изхәаԥшраны иҟоу азҵаатәқәа. Амедицина ахаҭарнакцәа аиҳабыра рхада изеиҭеиҳәеит имҩаԥыргаз астатистикатә ҭҵаарақәа. Иара убас иазааҭгылеит еиҿыркааз апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа акоронавирус аанкыларазы. Уаҵәы рашәарамза 11 рзы иазгәаҭоуп акоординациатә штаб аилатәара. Уи аҟны ахәшьара аҭахоит ари азҵаара аганахьала атәыла аҭагылазаашьа. Ауааԥсыра акоронавирус рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын ааҩык, аха ачымазара аӡәгьы идрымбалеит. Иахьанӡа ҳтәылаҿы ари аҿкчымазара зхызгахьоу рхыԥхьаӡара 36-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Урҭ рахьтә ааҩык Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы иҟоуп. 27-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылахьеит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба авидеоконференциа мҩаԥигеит Кавказ аҿы аҭынчреи ашәарҭадареи рзы Женеватәи жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа рыҵхантәаҩ далархәны. Уи аҟны зҵаара хаданы иқәгылан атәыла аҩныҵҟа акоронавирус аламырҵәара, арегион аҿы аҭышәынтәалареи ашәарҭадареи, иара убас агуманитартә ҟазшьа змоу азҵаатәқәа. Иазааҭгылан иҟалараны иҟоу Женеватәи аиҿцәажәара. Даур Ақаҩба иҭабуп ҳәа ахиҳәааит жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа атәыла акоронавирус аламырҵәаразы иҟарҵаз ацхырааразы. Ашәарҭадаратә зҵаатәқәа рганахьала иазгәеиҭеит арҭ амшқәа рзы ишаанкылаз изакәанымкәа Аԥсныҟа иҭалаз Қырҭтәыла ауааԥсыра хҩык. Ҩаԥхьа абри аҩыза аҟамларазы Қырҭтәыла ауааԥсыра иргәаларшәалатәуп аҳәынҭқарратә ҳәаа ахысразы аԥҟарақәа, иҳәеит Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы. Женеватәи еизаамҭанытәу аиҿцәажәарақәа ррыцхә макьаназы еилкаамкәа иаанхоит. Атәыла ақалақьқәа зырԥшӡо аиаҵәара аиқәырхаразы аусмҩаԥгатәқәа ирыцырҵоит. Ишдыру еиԥш, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы 10 шықәсала изызҳауа апальма хкқәа ԥхасҭартәуеит ҳтәылахь иқәнагалаз ахәаҷақәа. Гәдоуҭа ақалақь аҿы мҽхакы ҭбаала имҩаԥгаз ахәшәтәрақәа ирыбзоураны еиқәырхоуп 80 шьапы рҿынӡа апальмақәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ицәырҵыз абжы аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭо иалагеит Амшын Еиқәа аҿықәеи ҳкурорттә қалақьқәеи зырԥшӡо апальма ҵла. Уи ианаамҭоу ихәшәтәымзар, иныҵыҩаа ицарц алшоит. Ахәшәтәра акәзар, ианаамҭоу етап-етапла имҩаԥгатәуп. Актәи ҟаҵатәуп аԥхынра раԥхьатәи амза аналагамҭаз. Ҵыԥх еиҿкаарала имҩаԥгаз аусурақәа ирыбзоураны, акык-ҩбак ракәымзар, аҵиаақәа зегьы еиқәырхан. Сынтәа ас еиԥш иҟоу аусурақәа мҩаԥган Афон Ҿыци Гәдоуҭеи рҟны. Афон Ҿыц уахьналало амҩа хада аҿықә аҟны еиҭаҳау зыԥшӡара ухнахуа арҭ аҵлақәа зегьы аус рыдулан атехника ҷыда ахархәарала. Афон ақалақь аҿы, ишыжәдыруа еиԥш, зықәҳараку абарҭ апальма ҵиаақәа 400, 400-ки рҿынӡа инаӡон. Иахьатәи аамҭазы иҟоуп убас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа, изаамҭанытәи ахәшәтәра иаамҭоуп. Ҵыԥх уажәааны ҳалагахьан, иара ишаамҭоу еиԥш хынтәны ахәшәтәра азаҳуахьан. Сынтәа иазеиӷьхеит ҳәа ҳгәы иаанагоит, избан акәзар, ҿыц ачымазарак алкааны Афон Ҿыц ақалақь аҿы иҳамбацт иара аҵиааҿы. Иара убас атехника ҷыда ахархәарала апальма ҵлақәа рыхәшәтәра мҩаԥган Гәдоуҭа ақалақь аҟынгьы. Арҭ аусурақәа напхгара рызҭоз ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабы Иури Кәарацхелиа иажәақәа рыла, ҽнак иалагӡан ихәшәтәхоит 900 инарзынаԥшуа Гәдоуҭа араион аҟны игылоу апальма ҵлақәа. Иааидкыланы Гәдоуҭа араион 867 шьапы апальмақәа ҳамоуп. Ҵыԥхгьы ахәшәтәрақәа мҩаԥаҳгеит, сынтәагьы ҳаҿуп. Аҵиаақәа даара пату ақәҳҵар ҳҭахуп, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ҳзырԥшӡо иароуп ҳәа исыԥхьаӡоит, убри аҿынтә ахәшәқәа ҳармоуп, иахьа имҩаԥаҳгоит ахәшәтәра. Иахәҭоу зегь ҳамоуп, агәра ганы сыҟоуп иахьа апальмақәа иҳамоу рызегьы рыхәшәтәра ҳалгоит. Аспециалистцәа хылаԥшлоит апальмақәа анаҩстәи рҭагылазаашьа. Иаҭаххозар, урҭ ԥхьаҟагьы ихәшәтәхоит. Уи азы иаҭаху ахәшәи атехникеи араион аҟны иҟоуп. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амзақәа рзы атәыла зҭагылоу акарантин ажәлар рыԥсҭазаара акырӡа иаԥсахит. Аҳҭнықалақь аҿы акәзар, аус руеит зда ԥсыхәа ыҟам аобиектқәа. Русура иацырҵоит абиуџьеттә еиҿкаарақәа. Ҳашьҭахьҟа инҳажьит ааԥынра, ииасит сынтәа иаҳбарҭамыз ачарақәагьы раамҭа. Акарантин аамҭазы Аҟәа ақалақь ауааԥсыра рҭагылазаашьа актқәа ранҵара аусбарҭа иаҭааз ҳҭыхратә гәыԥ хықәкыс иаман уи аусура шымҩаԥысуа аилкаара. Аҟәа ақалақь ауааԥсыра рҭагылазаашьа актқәа ранҵара аусбарҭа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ҵыԥхи сынтәеи еиҿҳарԥшуазар, ашәҟәы рыҽҭарҩит хәажәкырамзазы 17-ҩык, мшаԥымза 11-ҩык, лаҵарамза 10-ҩык, 2020-тәи ашықәсазы акәзар, хәажәкырамза 18-ҩык, мшаԥымза ԥшьҩык, лаҵарамза ҭаацәарак. Ҳаамҭазы апандемиа ачымазара иахҟьаны имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы ҳрызхьаԥшуеит. Иаалырҟьаны ицәырҵыз авирус ажәлар рыбзазара акырӡа ианыԥшит. Уи ахҟьаԥҟьа ицәырнагаз аԥҟарақәа рахь иаҵанакуеит раԥхьаӡа инаргыланы аҩны адәылымҵра, еиуеиԥшым адәқьанқәа, акаҳуажәырҭақәа русура аанкылара. Аха иузаанкылома ацәгьеи абзиеи ирыдҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа? Сара сгәаанагарала, акарантин ҳақәныҟәоит, аха аҩны итәамызгьы ыҟоуп, аҟәарахьы ицәырҵуаз ауаа. Сара ҩымчыбжь аҩны стәан, сахылаԥшуан, аха уи аҩнеиус зегьы идәылҵуашәа анызба, саргьы аҩны сызтәои сҳәеит. Ишьҭаҳхыз атемала имҩаԥаҳгаз аҭҵаара иаанарԥшит ҳзыҿцәажәаз ауаа ргәаанагарақәа рыҽшеиҩыршаз. Конечно же, я соблюдал карантин, так как риск заболеть был очень высок, и очень мои многие знакомые перенесли свои свадьбы компании, так как не хотели, чтобы заразились их близкие, а в основном это старшее население, у которых риск заболеть намного выше. Я считаю то, что обязательно надо переносить свадьбы и компании, потому что риск, он всё равно сейчас высок, хотя меры безопасности проводятся у нас в Абхазии. Традициала аԥсуа чарақәа мҩаԥыргоит инеиҵыху ауаа рацәа еизызго ныҳәак аҳасабала, аха адунеи иалаҵәаз аҿкы чымазара иахҟьаны атәылауаа ргәабзиара ахьчаразы абжьааԥнытәи аԥсҭазаара макьаназы мап ацәкуп. Ни друзья, ни родственники, никто у меня не отменял ни свадьбы, ни келехи, ничего. Но я считаю, что это всё правильно, что отменили, что не разрешают, что это большое скопление народа, конечно, это сейчас невозможно. Атәыла ауааԥсыра аҿкы чымазара рацәыхьчаразы аиҳабыра иаларгалаз акарантин инамаданы абанкеттә залқәагьы русура аанкылахеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа амш азгьы ишоурахоит, иналакалакны ашәшьы хылоит, уахынла 17-22, ҽынла 27-32 градус ишоурахоит, амшынҵа аҟәандара 20 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.